Cześć, witajcie tutaj ASWSK, a to jest pierwszy odcinek z Afterfall Insanity. Jest ze mną... Mikołaj, czyli katolicka głowa internetu. Nie. New Game. Dajemy szansę naszej rodzimej produkcji, pomimo iż patch do wersji CD Action jeszcze nie wyszedł. Ale jeśli tylko wyjdzie, to zostanie pobrany. Właśnie. A teraz zaczynamy. Easy. Nie. Medium. Nie. Hard. Nie. A ostatni jest zablokowany, kurna. Dobra, medium. Gra pomimo 3 reinstalacji dzielnie zachowała wszystkie zapisane stany gry. Zobaczymy, co to nas czeka. Dead Space w polskim środowisku. Albert Tokaj. The global cold war never ceased and it resulted in the greatest disaster of all. The top secret Polish project, the Afterfall, allowed some people to survive in the shelters. The shelter glory commanded by Colonel Pokowski. Za szybko te napisy lecą. But a new war waged, this time against the containment syndrome. Black could lead to insanity. I opalarka na miłość. I don't feel that bad at all. Nie czuję się tak źle. Nie wiem. Everyone has this Wszyscy to mają. confinement syndrome, you know? Kakao. Dobra, Feeling ja już nie będę isolated, tłumaczył. Ja nie znam trapped, języka tak więc. longing for the sun and all. Oto nasz Albert. Honey, I Mężczyzna don't w feel sile that wieku. way. Można And it rzec, seems że like właściwie I'm the only one znudzony who życiem. doesn't. But Włos my knowledge of rzadki. the world is Twarz limited to these walls. Day zero Okrągła, wasn't the nos best time prosty, to be born. wyciągnięty. I don't want to sound cold, but we all have our own problems. Kima. Mine are different from those of the others. Piany. There's really nothing to complain about. Except for, well, listening to the other people complaining all the Albert time. to jest jedyny mężczyzna, który ma obok I siebie don't really rozłożoną need kobietę na these kozetce i sessions, śpi. but the colonel is very specific about regular examinations in the shelter. That's why... Hey, are you listening to me, Doc? Sorry, I might have missed something. Can we finish tomorrow morning? Okay, I guess. Okay, I guess. I've not been sleeping well lately. Albert był and świetnym I have psychologiem. patient to do. I Zawsze słuchał understand. swoich I pacjentów, guess you must pomagał have im. some reasons to be tired. Checkpoint saved. I zaczynamy podróż w tej niezbyt pozytywnie ocenianej produkcji, Surprise, surprise. Door won't work, której jednakowoż just like the damy therapy. szansę. Właśnie. Mamy też nadzieję, że patch, który który waży bez mała tyle co gra, Damn it! coś Hope at least my naprawi. PDA still works. Chociaż Damn gra it. przynajmniej graficznie wygląda Bardzo fajnie. lepiej od Mass Effecta 3 na przykład. Ten sam silnik, Unreal Engine 3. Animacja trochę taka, jakby mu ktoś sztila od łopaty wsadził w dupę. Ale apart from that, to nawet ładnie. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. Nie wiem, czy teraz nie przesadzę, ale jesteśmy bodaj pierwszymi youtuberami polskimi, którzy zrobią serię z tej gry. Właśnie. Dziwi- Marcin! Ha, mój imiennik! O, urodzony w 95, to jak ja. 2 lata później byłby jak ja. I to mógłbym być ja. To mógłbyś być, ale nie. Trochę dziwne, że CD Action polskie pismo wydało polską grę po angielsku. No ale ponoć było łatwiej dostać... Jaki wonys! Przecież to jest Piłsudski. Arkadiusz. Tomaszewski, ten! A Zachód pewnie... A Zachód pewnie Bramkarz. czyta... Tomaszewski, what the kind of name is that? Dobrze, pomińmy imiona, nazwiska. Życiorysy tych ludzi nas średnio interesują, mamy własne. Co ciekawe, na PDA pojawiło się zadanie znajdź PDA. I to jest dziwne. Incepcja, pedocepcja, pedocepcja. Zwał jak srał. No. Incoming call. Yes? Yes?
Podejrzane są lekko te znaczki ala niemieckie wrony, tylko swastyki brakuje w polskim bunkrze, no, ale człowiek bez twarzy. Czy się Now's odważy? another good. It's not that I didn't try. It took some time. It took some time to get make up my But it mind, sure felt but I right. should feel great to do something about it at last. It felt just like a birthday. You're not saying anything. What's on your mind? Co masz w jego myśle, patrząc I'm na jego usually the włosy, one to wiemy ask z this jego question. myśle, bo jak się dużo myśli, to włosy wypadają. You sound tired, Doc. Go back to sleep. Who the hell was that? Sounded like a real nut job. World, not job. Albert ma tu takiego PDA na ramieniu normalnie jak w tym, w Splinter Cellu. Polski Dead Space. Uuu, inteligenckie hakowanie. A, mysz! A nie, to odkurzacz. Wymyślne urządzenie. Nie pastw się. No gierka przynajmniej na początku wygląda całkiem. Patriotyzm. Headaches like hell. I heard they want to prove something here. Good day to you, Doc. Aid Doc. for energy. Energy for you. Attention, tram number 5, connecting the main atrium with the recreation sector is Point of arriving at interest. platform number 3. Nie wiem co tam było takiego interesującego, że aż trzeba było na to patrzeć. How's your girlfriend, Tal? Damn this ventilation system. Ba. I need a little pick-me-up. BHP zapewnia bezpieczeństwo pracy i życia. Przestrzeganie zasad... Aha, przestrzeganie zasad BHP, no dobra. Hi, Marcin Albert. Kick przyszedł. it. That usually works. Hi Albert, hi Marcin. Well, not today apparently. Hi Marcin, hi Looks like Hitler. it's the bar for us. Come on. What's going on, man? Przegłeś No pałę offense, but you look like shit. Przegłem pałę Rough night, goryczy. Well, I think my dream Czując job's getting króla here tego, finally. Foltesta. Believe me, I know what Got you for mean. a drink with It's a cog Marcin. in the machine, you know? It Korzystajcie makes z sense when you look at propozycji. it. Helps maintain order. Yet, people are depressed. Mogę się I z think the wami colonel umówić planned na it all sok. wrong. Na But you're piwo the shrink. nie Nie mogę może stać. Marcin, bo go nie stać i jest nieletni, jest ciężko nieletni. We're all that's left of humanity, and a bunch of malcontents at that. We're all that's Whole left world of for a new humanity and a civilization. bunch of malcontents, Anyway, bla bla bla. what's up? What's up? Some small talk? Right. Nice weather we've Ale been Marcin having. kudłami też bardziej prosta True. ja. But that plutonium rain this morning ruined my Skąd? plans. Man, I hate this. Skąd wiesz, może za parę lat Me taki będę. too. Tak ja? If it weren't for Carolina, A upadek ludzkości. Yeah. How's the situation anyway? she's not avoiding me like other people. Don't let it get to you. It's the price of being a shrink. You're collecting people's thoughts for the colonel. No wonder they're avoiding you. But I'm glad you're together now. It takes the edge off a bit when you have someone by your side. Anyway, thanks for the advice about the vending machine. For a minute there, I felt genuinely relieved. Guess I should use that. as my Widzisz? therapy. Tutaj? Stress relief through violence. Blizna. Sounds pretty catchy, don't you think? Attention! Piłsudski? Is to be Ja detained pierdylam. for crimes against the Republic. Albert Czokaj. What the fuck? What the fuck? I'll explain later. It's bullshit. Albert, coś ty nawywił. Maybe so, Dr. Tokai, but A w ogóle żeśmy dzisiaj mieli mała awaria, żeśmy sztromu nie mieli. Właśnie. Ale już mamy sztroma i możemy nagrywać. O, O. fist fight. Już się napierdala. No dobra. Cock block. What do you say to that, Doc? Shot Yeps. working for you. Jeps. Blokuje. O. How do you like that, medicine? That was the virtue ego. Jebany. Are you sleeping?
Sami śpicie. Analyze this. Albert Tokaj poszukiwany. Uwaga, niebezpieczny. Nawet w angielskiej wersji są... Co jest? Attention. Albert! Everyone is to stay in their rooms or recreation Escape in areas the bar! Defend until yourself. further notice. Kup. Ładna kolumna. Ale to chyba nie najlepszy moment. A! Ktoś mnie chce... Łysa pała napieprza cię gaz rurką. O, i B. Wytrzymały. Co tam jest B? Note. Nie, ja pierdolę. Odwołania do naszej kultury na co najmniej wyraźnie. W razie potrzeby szybkę. Albert prawie jak Chris Johnny w lśnieniu. Dobra. Nie no, gra jak na mój gust całkiem póki No. co. A, jakiś bokol. Co prawda, a animacja dalej według mnie trochę jakby im ten sztil od łopaty wsadził w dupy, no ale... Jebany. Blokuje się to. They might be after her too. Tego nie zablokował. Find Carolina. Nie! Fajne. Jak patch wyjdzie, to nie będziemy tego zaczynać od początku, tylko dobrniemy do tego momentu i będziemy kontynuować. No. myślę. Patch Napije miał być się w poniedziałek- frugo. Do jutra patch powinien już być na 100%. Dajmy tej grze szansę, bo nie zapowiada się tak jeszcze. Ja to muszę rozwrócić. Dobra, idziemy dalej. Checkpoint. Remember, Graficznie bardzo przyzwoicie. No. no, I haven't O! seen him. A oto jej And I wysławiana have przed no idea premierą where he is. Zomo Why are you Huzaria looking for him? przyszłości. What has he done? That is none of your business, madam. There he is. Get him! Get him. Oh, shit. Oh shit. A? Ja pierdolę. No wysy chyba jak... System się lokuje na oponencie. Albert. Kurwa. O! Yes! Stop him! Ja pierdolę. Damn it! Damn it! Security personnel are conducting a search for Doka. He may be armed and dangerous. He is to be detained immediately. Nie, to nie czas. Co za gówno? Się nie można uleczyć. Pin. Glad you made it, but the room isn't safe. I'm waiting in my workshop. Hurry, I'll open the door for you.
Who did you piss off this time? The whole area is crawling with guards, all looking for you. Carolina, is she safe? Carolina, is she As safe? far as I know, yes. Nie, ona nie jest They've locked her in a sejfem, to jest room. kobieta. But it's you they're after. You have to hide and wait this out. Suchar. Go to the tech area behind my cubbyhole. I'm Dalej, trying to find out what the story Suchar is. z popołudnia, Don't worry about pustynię her. przeludnia. They've turned the power off, but I've got my own generator. I didn't have time to change the fuse though. You wouldn't mind doing me a favor, would you? But Don't worry, I'll try to restore the main power supply. It may take some time though. I hope you're not afraid of the dark. There's no monsters there. There are no monsters there. Idę po picie, nie idziesz po podłodze. Change the fuse, and I'll never lose, and I choose to survive. it's a complete mess in here. I have to watch my step. Flashlight. Wow! 200 hammer. Uuu! Moja! Żeby to były Katowice? Tam go właśnie było. That's what I was looking for. Trzeba wrócić. Turn off power. To może tak nie działać. Crowbar. Le. Bimber! Mentalność pozostała w narodzie. Pipę. Crowbar. A, muchy! Pewnie jakieś muchy kambodańskie A! chcą zjeść. Dead space. Decontamination in progress. Albert Tokai, 34 years old. Albert Tokai, 34. Psychiatrist. Albert Tokai, pharmacologist. Albert Tokai, born on the 13th of May, 1999. Albert Tokai. Kurwa! Albercik przejawia lekkie problemy z główką. Większe niż każdy. Sacrifices are to be made. Only then can a nation begin. Walka z szatanem. And one of those to be sacrificed has just arrived. Tu ten. Welcome, Mr. Toka. Bring it. You're not really Lost. listening, are you? Zagubieni. Damn. Why do I even come here Damn. if you're not paying attention? Screw this. I'm sorry, Whatever. See you later, Dr. Dozy. We'll finish it tomorrow.
Tutaj byśmy już... Myślę, że na tym momencie skończy przygody. Dalej będziemy się zastanawiać, czemu Albercikowi się śniło i co się dzieje w jego dziwnej główce. Póki co, dajemy szansę tej grze coraz większe, gdyż nie wydaje się wcale zła. Właśnie. Z tej strony był... OSW. Katolicka głowa internetu. Nie.